It's Zilla on the beat. Ekherhe, ẹ na, ekherhe, wa wa viọ ekherhe ye nẹ, baba na ma. Koni, wa ye. A te ghe de ra rre koni. Wa ta lare, lare, lare. I wa mianmian. Nodẹ. Ọmwa gualọ wẹ rre. Mẹ? I wa mianmian ẹdẹ ya, I wa ya khama ruẹ nodẹ a dee. Ani? Ẹ tu ma vbe họn agbọn ya họn vbe ẹvbo na. Egbe owa. Ọ gualọ rhie emwa na. Ọ vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ọ kpẹ ne irẹn ke rinmwian wẹ, wẹ ne irẹn zẹ wẹ, ọ sẹ iran wa vbe rhie wẹ ye owa zẹ evba mwẹ, ẹ te iran vbe ya gbe bọọlu mu fua. Ọ wẹ sokpan ọkpa ne ọ wu ma kue. Ọ wẹ irẹn vbe bu erha, irẹn vbe khama erha. Ẹmwẹ ọkpa wa vbe rra vbe a ta. Ẹhẹn. Vbene I tae, I tae. Vbene I rẹn vbe tae. Ọ kan mwẹ khẹ egbe owa yi. Ọ kan mwẹ khẹ egbe owa. Egbe owa na rhie, ọ na jọ owu ima. Ọ wẹ ne wa rhie ẹghẹ ne ọ mudia ne ọ ta le nonsense wẹ vbe ta, ọ na ta lọ. Ma tu rhie erha ne u bun wẹ, a ne u ma mẹ ne u mu rhie yan. Ẹmwata. Ne u gha ta. Iya, egbe owa ẹre okpia nọ. Egbe ẹre okpia hia, ọ mẹ, e wi gualọ a. Ọmọ vbe egbe owa e wi gualọ a. Ọ na kha. Ha? Ọ tuẹ yan ghẹ, I mu uwa rẹn. Ọ lele capital, ukpe lele khian wẹ, ọ lele capital, e capital ne mwẹ winna, ne mwẹ u mianmian wẹ, ẹdẹ nẹ na khuẹ. E capital ni sẹtin do a ọmwa ne ọ khian mwẹ igho, ne ọ mwẹ igho sẹ vbe ẹvbo na vbe ẹdẹ na khuẹ. U ma da wẹ Osanobua. Ha? A ghi kpa rororo, vbene ọnii wa vbe zọ sẹ ẹghẹ ọmọ, ighẹ egbe owa, ọ vbe rre yan wẹ irẹn vbe gualọ, wẹ ne uwa vbe irẹn gba vbe a ye egbe khian. Zẹ vbe ọdọ vba mwẹ, uwẹ rhunmwuda ugban ke uwẹ ke ra. Uwu gualọ imọto nọkhua. Ẹi, iye. Wọ vbe tọ na na o. Iya, wa gele te rhie mẹ gba okotọ na gele gualọ te na na se. Ọ miẹn wẹ erha mwẹ ghẹ te, ọ te manage fe. Ọ te wa manage fe. Sokpan ọkpa ne ọmwa vbene iye mẹ wa ye ne ọ wa rhie ye owa, ne ọ wa like usẹ. Wa ghe ọ kue sẹ erha mwẹ digiẹn na ma te fe na. Rhunmwuda wa vbe, uwẹ wa miẹn wẹ na ye. U ma like igho hiehie. U ma like igho, u ma like agbọn ne ọ rhiẹnrhiẹn. E poverty u ma like ye usẹ. Poverty. Iye ọmọ ya ne mẹ miẹn, iran, okpia na zẹ ye, iye wẹ, ọ ma vbe mwẹ. Gbe orhiọn okotọ na lele. Okpia na, ọ ma na fe, u miẹn iye ọmọ na ta, eh? Wa ru sẹ gu mwẹ, usẹ ọnrẹn ne ma ye na. Ọ ghi ye mwẹ, ukhuo, u mu uwa, uwẹ ne ọ lele, a poor person, uwẹ ne mẹ vbe ya lele ọmwa ne ọ vbe poor. Ne u gha ta. Zẹ vbe iye ọmọ, ẹ a khuẹ vbe mwẹ. Iye, a na ma khuẹ, ọ ma vbe ọnii, u tama mu uwa ni, gie a khuẹ ma ghẹ na, ọ a na khuẹ. Ma ọ ye ghẹ erhan nian ne ọ vbe koko, I wa ye gas le evbare. Ọmọ ya ya le. Ọ, mẹ wẹ mẹ gbọ, ẹdọ ya kpita wẹ, ọ wẹ na ye ma na sọ ọmwa. Ọ vbe ya la miẹn. Ọ ghi mẹ ne imẹ ye iruẹ mwẹ na, ọ sẹ mwẹ ya hiọn. Wọ rẹn, iruẹ mwẹ na, ọ sẹ mwẹ ya hiọn. Wa dia khẹ moto nọkhua. Avbe iran ni gbọmọ ya rrie azigho, iran gha wa dekun iran vbe egbe ya rẹn wẹ nọ rriọ, iran rẹn mu rrie eke eke ne iran rrie ya mu wẹ rrie, iran ya wẹ dollar, ighi iran ivẹ kua. Wọ rẹn agbọn wọ rre ọghomwẹ. Emwa na ye. I gha koko erhẹn. Vbọzẹ I na koko erhẹn? Ọna ya koko ẹ. Erhẹn na koko ya koko ẹ. Wan. Gualọ usẹ. Ọ ma gualọ akate, tobọ mwẹ ya viọ ra uko ni. ne I tama ruẹ ẹdẹ nẹ na. I ma dọlegbe ho ne I miẹn ọmiẹn ne ọ winna egbe owa ne ọ ho ua ni. I ma ho ne I werriegbe miẹn ọmiẹn. Wa. Baba, ẹ wọ otọ nọ na. Wa ya te ka mwẹ ka egbe owa yi. Da khe ma wẹ gba mu ke ma gba si yi, wọ ka mwẹ ka egbe owa. Egbe owa ọ mwẹ mwẹ a? Egbe owa ma gie, ọ ma gie mẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ọ disturb mwẹ ẹvbo na na, ya la obọ na lele mwẹ, ya la obọ na lele mwẹ, egbe owa rhan obọ yọn mwẹ kurri. Ọ ma họn, imẹ wẹ imẹ vbe khama uwẹ wẹ, akhuẹ na họn wẹ, a tie ovbi ke ọdiọn wẹ, u mu egbe ne a yo rhunmwuda, egbe owa ne imẹ na miẹn obọ, I ra kalọ. Ẹo. I ra ye ọpia yan nọ. Ẹo, I ma wẹ ne u kalọ. Ẹdamwa Sagie, I ma ho ne I ghi miẹn ọmiẹn ẹre I tama ruẹn. Rhunmwuda, I ma ho ne uwẹ vbe do gha ye vbene a ghe ọtuẹn ne kherhe ne ọ ho ua, ne ọ wẹ capital ye khian lele, capital ye irẹn sẹ. Baba, mẹ te vbe a ye vbe, a wa gua rhunmwuda, u wa miẹn mwẹ na, mẹ gualọ usẹ hiehie. I gualọ usẹ hiehie, sokpan ọkpa nọ, ne ọ winna egbe owa ni, ọ ma rhan obọ yọn mwẹ kurri vbe ẹvbo na na. Ẹ? Ya da Esagiẹn. Ọgho mẹ. Ẹo, ma wẹ ne u da Esagiẹn o. Vbe sikẹ ọre khare. Ẹ ne u ya da ma Esagiẹn. Ẹo, mudia nẹ o, ọse mwẹ. Ọ rẹn ne school ne uwa jọ na? Ẹ nọ. A nene school vbe je fo nẹ nia, a wẹ ne u vbe kie emu kpọnmwẹ otọ. Abeg, I no understand you. How these village people want to respect me? Iwẹ ne I ya buga kherhe na. Iran wẹ mẹ wẹ ye school finish yẹn, you know? Ah, ah. Ha. Ejo wa ti wẹ wa jọ. Ah, ah. Okay, no. Ah, kọye. Ọna. Kọye, bye. Sani. Ma. Vbe ovbi mwẹ o. Kọye. Ọbokhian. Kọye. Kọ ovbi mwẹ. Kọye. Dẹdẹ ne u rre? Eh, nodẹ. Nodẹ. Ọbokhian vbe mwẹ. Kọ ovbi mwẹ. Why? Eh, ẹwu na ne u yọ na. Ọna ẹwu ne iran wẹ iran yọ vbe iran gha ye school, iran gọ arriọba ghe iran. NYSC. A wa tie ẹre mwẹ. NYSC. NYSC. Eh, kọ ovbi mwẹ. Ọ ni rhie ma wu ye school fo nẹ. Eh. Ẹ o, kọ ovbi mwẹ. Kọ, ọbokhian. Eh. Kọ ovbi mwẹ. Kọ. Edian. A vbe kpọnmwẹ Osa, ma ya vbe ma. Kọ. Kọ, I ke wu ewo dọ ni. Ah, okay. Kọ ovbi mwẹ. Ovbi iyuẹ ne gbogbo gan o. Ọrọwa. Egbe owa. Ọrọwa ye. Kọ ovbi mwẹ, ọbokhian. Eh. Kọ ovbi mwẹ. Mu wẹ. Eni wẹ ne u wu vba wẹ. Ọbokhian, ọmọ sua. Eh, lahọ, ya wẹ vbe a ọkọ. A dobọ ne iyẹn ma wẹ, u vbe ye ẹwaẹn ruẹ. Eh? Avbe ọmwa ni mwẹ ne ọ kpọlọ gbe ruẹ iwe na. Erha mẹ a gbele ọva ya dure na. Imẹ ne ọ ta kpa, kpa obọ la gu wẹ guan. Ha? Ẹmwẹ na ta vbe unu wẹ họn, ne Olisa, Olisa gu wẹ guan. I ha vbe wu ne u rhan obọ yọn mwẹ kurri vbe ẹvbo na na. Uwa bo, uwa bo, uwa miẹn, uwa miẹn nẹ, ha? Mudia nẹ, mudia nẹ, wẹ sẹ ba understand. Mẹ te hia ne imẹ wẹ gbe uwẹ. Sokpan ọkpa ne ọ ma gu mwẹ ya zin, ya lovbiẹ ghe wẹ, ya mina oghe nọ. Ha? Wa hẹ wẹ. Ẹgun na. Wa hẹ wẹ, egbe owa, egbe owa, ka hama ne u la, ne u rhan obọ yọn mwẹ kurri vbe ẹvbo na na. Rhan obọ yọn mwẹ kurri, rhunmwuda ne ọ ma gia ba ugbọnmwa uhunmwu. I hama wẹ na egbe owa, u rhan obọ yọn mwẹ kurri. Domo. Bọya baba. Domo baba. Domo sa. Emwa na rre, sika mẹ ba, ene kpa ye emwa na rre. Epa da dina, epa mẹ vbe wan mẹ wẹ gie epa ẹko la wa. Erha nọ a? Erha nọ. Avbe ọkpa vbe biẹ ọmọ a? Ẹwẹ wẹ egbe owa. Ẹzọ, ọ fo nẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Oh! Erha ne ogie. Ọ rhie ma nian wẹ u gele ru ẹmwẹ ovbi mẹ na. Kakabọ. Vbọsẹ baba. Ma ga na ya tota ẹre. Mẹ ma ga. Orhuan mwẹ. Wa tọ baba. Tobọ mwẹ ma ga guẹ ya tota ma. Okay, baba. Mẹ. Ah, ọdọ mwẹ o. Baba, mẹ ma ga nẹ, Eh, baba, no, what's up? Wa ghe egbe owa rre. Ọ mẹ si ọ mudia. Ọ ma tẹlẹ bu. Wo emwi nian na ma rẹn. Baba, mu wa va. Wa sẹ ne u ma na mudia ne u miẹn Esagiẹn bu baba na. Wa wa va hu, va hu ẹni. U bẹghe ni data, u bẹghe ni yo, ina ni yo ni kalọ, u na wẹ yo ni kalọ. U bẹghe ni. U bẹghe. Vbọ khin? Vbene na miẹn wẹ, ugbo, egbo ivbi, ẹguẹ na ruẹ wan ni. I ju ama ne Osa yu e. Iye wa khẹke. I rhie Esagiẹn guẹ ma wẹ. Ghe wa wọ mwẹ. Oko. Ne te ya gie ẹbun mwẹ rre ma rẹn. Emwi nọkpa, ọ rre ẹvbo na. Osanobua. Egbe ẹvbo mwẹ baba, ima rẹn. Okpia WhatsApp vbọ, wa ya uyi. E WhatsApp ni khian. Wẹ ma be miẹn ọ ne ọ rhie yo vbene, ẹ miẹn ọ ne iye erha ya ye ẹguọ khian ma, ọ rhie yo ehọ ni. Ọni WhatsApp ni hia. Ọma, ẹ i talọ, irẹn miẹn aro, ya ya tie ẹzọ ma diọn wẹ. Yọ wa nọmba. Vbene a na miẹn wẹ, ọ wẹ gbuẹ gie na ru ẹwaẹn ni, ne a ya tie ẹzọ ma ọdiọn wẹ ke wẹ emwi a wẹ. Yọ wa nọ baba. Ẹ ti a gie ẹbọ mwẹ rre mẹ. Wa mudia, unu na gha kẹ wẹ banbanna. Hẹ, hẹ, hẹ. Iye mwẹ. Egbe owa, wa wọn ban na, I wa de vbe, I wa vba. Ah, awa, okpia ne ọ khuọnmwi ne ọ wẹ ne imẹ rhie egbe owa vbe ẹvbo na. Ogun ọ gbe nọ khin, ọ gba rria ne ọ gba rria vbe. Orhuan kpọlọ gbe, dọmwa vbene ọ bẹghe rria ne I wa miẹn ikoko ya gbe. Wẹ ikoko gbe mẹ, mẹ ne egbe owa. Ẹ o, ne a ya khuọnmwi tan sultan rẹ. Kemwi kemwi ne a wẹ ne a lo, digho nọ, a lo ẹre. A lo ẹre. Ọkpọlọ wa fo vbe ẹki. Ya lu kpukpọ bo. So far ni rhie ẹre. Ah, brother, unu wa nọ. Vbọ sunu? Ihiẹn ọghe ọtẹn mwẹ. Ihiẹn ọghe ọtẹn mwẹ. I na wẹ ne iran miẹn okhuo ni khama ni wẹ a rhie ni. Emwi ọkpa ne erha ru mwẹ, a yan mwẹ viẹ vbe owa. Ọ te wa ba mwa uhunmwu. Ẹghẹ ne imẹ na de ziẹn, wẹ mẹ dia tala. Ọ sẹ. Vberriọ, esagiẹn egbe esagiẹn si ọmwa gbọnmwẹ. Wa van na banbanna. Brother, mẹ ma ka tama ruẹ ne u sẹ ọvbokhan okhuo nia. I ma tama wẹ? La wa. Ah? I rre vbene odẹ na tama ruẹ ne u sẹ okhuo nia. Since erha wẹ ne uwẹ rhie ye owa zẹ evba, e force nọ a, mẹ ma understand. Wẹ kue ne uwẹ ta ladian unu na. Vbene I ta. Okhuo ni mẹ wẹ mọ ẹn. I wa si avbe rriọ kan. U si erha wẹ irẹn kue, e force nọ a. Erha khian rriọ vbe ẹre. Erha rriọ vbe ẹre. Wọ́n ti yẹn mọ na pa nene wu. Iran wa gbigbo, wa gbigbo, ọ gbe ye owọ wu. Uwẹ sa kpa imọ hu, gbọ vbe họn, uwẹ sa kpa imọ hu a? Ma sa kpa yo wu. Iran di uwẹ rrie. Iya. Ẹdẹ wẹ ya gha nọ hẹn. Ẹvbo na, ma vbe iran nọ. Mẹ ma na rhie okhuo ni. Orhuọn ọkpa nọ rhie okhuo ni, ne ọ de vbe igbe wa. Erriọ nọ, ya gbe wa. Ya gbe wa. Erha wẹ irẹn kue, e force nọ. Okay. Ah? Erha ma na kue la, ọ kue force. La wa, mi rre ẹnu ẹ, maybe owan mwẹ ọgbọ. Owan mwẹ ọgbọ, mẹ do rre vbe mẹ ni ye. Mẹ ni ye, okay, kini, ọ wa van mu. Wo ni gbọhun ni fẹ mọ. La wa, my friend, you mad. Wa guan zọzọ. Ẹnu ẹre gba ẹmẹ eke wẹ, zọgẹrẹ si mọ bọ. Wẹ tẹ bẹ yan. Which kind talk be that one? A man, ya rẹ gbe mi rẹ ni wo dugbo. Sorry. Ya gbe wa bẹ mi nu ata na wi yẹn ko nọ sọ. Mu wa. I mu wa. Vbọ ghi? Ọghọ na wọ kha. Wa ho vberriọ ne uwa rhie obọ ka gban mwẹ. Wa ho mudia gbe ke do sẹ eke ne u ye, tie wẹ tie wẹ ọ ma họn. Uwa ẹmwẹ sunu. Iye egbe wa wọ mẹ. Iye. I ka khabọ wẹ vbe Urhobo sa. Mẹ mwẹ si erha mwẹ ma na like ẹre. Vbe hẹ ke ma zẹ na nian. Odẹ mwẹ Urhobo sa. Ewẹ na wa rhie obọ ka gban mwẹ vbene u sẹsẹ, u na wa ru mudia gbe. Vbene ọ mu Osa vbe meeting ne ọ ma sẹtin ya. Ha? Odẹ Urhobo sa. Abọ wẹ nu, a gu mwẹ rinmwian erha mwẹ na wowo. Ah! A te sẹ ọba do vbene u kan sẹ na, u do gha mwẹ BP rhunmwuda okpia. Si orhiọn oko. Wẹ rẹn wẹ vbene ọ ye na. Erha ọmọ ẹre erha khin. Ẹ khian wa sẹtin wa kue yọ vbene ọ na miẹn wa da suẹn na. Wọn a, I gha gu ẹre guan. Ma, sokpan ne ima sẹ ne uwa do aro yo do miẹn wẹ do mu emianmwẹ, do do okpia. Wọn. Ẹ, nene Urhobo sa na wẹ wa kabọ wa wẹ. Kabọ wẹ. Wẹ wa kabọ mu. Kabọ je. Wẹ wa kabọ mu. Iye Urhobo sa mọ ma nọ, igho mẹ je o kẹta. Ma fi ọmọ ẹro, I gha gu ẹre guan. Ma, ọni ma wẹ, u sẹ a re, wa wẹ ẹko gba ye ma khian. Wa, ọni ma sẹ ne uwa ru Yoruba. Wa, ah, u kherhe egbe ne ọ miẹn uwu rhie obọ ka gban mwẹ, ya ru mudia gbe, vbene u sẹsẹ. Erha mọ, wẹ vbene erha, u ka vbene erha ye. Ha? Ẹghẹ ne ọ gbe do miẹn egbe khian na o. Wa, wa lele khian, wa wẹ gba khian, mẹ ne iye mudia ye ike. U ma, ọ wa mwẹ la o. Ah, ọmọ mwẹ ne I ya yo. Ọnise, ọnise. Gbagbe ya yo wa. Tie wẹ, tie wẹ, tie wẹ, u mudia ma họn. wẹ gualọ emwi nua o. Ẹwia khin. Dọghe nọ hin vbọ. Ẹwia ne u wia vbe egbe ẹre, ẹ u khin. La ẹ ya tie ẹbọ. Ọ ke ka bọ da nene egbe wẹ. Wẹ ke do wan sẹ vbenian na. Ugbo ne imẹ gha yo, I gha khuan ifi ya gbe mẹ, wẹ mẹ ya zighe school ne uwẹ. A wẹ wẹ imẹ gua tie ebe. Wẹ hẹ mi zẹ mẹ. Just wẹ zẹ ọmọdiọn, ọmọdiọn digi ogbẹ yi. Ẹ na okene wẹ khian hu, wa gha gbọn ma wọ si mẹ gbe. De ẹtin ọkpa ne uwẹ ghi mwẹ na. Wẹ khama wẹ, ẹdẹ wẹ ya gha nu hẹn. Mẹ mu egbe iwinna nian wẹ, I ye wẹ iwinna, I ye rhie okhuo. I ma rhie inu a ta nẹ, inu a ta wa budget ọghe imẹ na. Emwi ne ọ ya vbe rhie inu a ta nẹ, I ke ka nian ru vbe ẹdagbọn mwẹ. It's my first budget. Wa ru isẹ ẹbọ na, u rhie orhiọn ba orhiọn. Inu a ta imẹ ya sọ obọ. Ọ gberra ni. Ah, brother man. Ọlọrun gbọ o. U ma na rhie okhuo ye owa. U winna. Ẹ o, okhuo ni a gu mẹ, orhiọn a gu mẹ khian ya winna. Ah, mẹ wẹ do a labour ife, ni wẹ jẹ. Ah, okhuo owa ni, wẹ mẹ okhuo owa. Wẹ na kpa nẹ ba nẹ, ọghọ khian, mẹ okhuo do a rre owa na kpọlọ sẹ, mẹ okhuo do a rre emwa. Brother, la khian. I ma like emwi ne u ta na. Gualọ iwinna nu, gualọ emwi ne u ru na. At least, no, wa kpa owa rre, okhuo, iwinna okhuo mu wẹ. Ah, emwi ne u ta na. Iwinna okhuo ma mu, iwinna eva, iwinna eva, mu kpẹ agbọn na. Iwinna okhuo, iwinna igho. Amẹ eva ni, ọ vbe gbe okpia. Vbene ẹmwẹ okhuo na ye, ma vbe ọ khian gba rre emwa. Wẹ mẹ ghi mọ ọmọdiọn. Ọ ke mẹ rere biẹ. Vbe ẹbọ ye yi kẹ. Wẹ dẹ do dọ yi. Mẹ di gbe vbe jian yi. Kere ke ben do wa ka gele. Vbene u ta na, brother. Ẹhẹn. Ọ ma. Ya gbala vbe fiotọ wẹ na ka ẹvbo ya rrie vbe odọ. Iye. Ne ọ ma he wọ khian ni vbe Yoruba. Ya khian ni vbe Yoruba do wu. Ha. Ni wẹ jẹ. Ọ ma. Wa miẹn khama ẹvbo ne ọ ku mẹ o. Ẹ mẹ va gbagbo mi. Ẹ wẹ va gbagbo mi. Oh, ẹ nọ kha mọ si ẹ. Ee, koyọ. Ọbọda o. Ihọ o. Ee, ire. Ẹ, I sẹ owa wẹ ogie na tie mwẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ wẹ na tie vbe na khama ruẹ nẹ mwẹ. Iwe ni hin. Ne u gu mwẹ hin vbe ne ọ rhan obọ ne mwẹ ọmọ ẹkun rre. Wẹ ne ọ rhan obọ ne ẹkun rre. Rhunmwuda, mẹ ma biẹ ovbi mẹ ni, ma vbe si ẹdẹ ẹre khẹ ọmwa ne ọ ye school fo nẹ, ọ do gha gu erha ka erha. Uwa, khama wẹ ne ọ rhie obọ yọ vbe ẹkun rre. Ọtẹn mwẹ, agbọn na ni ima ye na, ẹ i ke ne ima ru ẹbẹghe sẹ na, ẹ i vba ni agbọn sẹ. De wẹ emwa wọ ghi vẹ nẹ, ne Osanobua viọ imẹ uhunmwu na, ọkpa mẹ ya bẹghe. Ọ te ye mwẹ, ma bẹghe ne imẹ eva na ku na nian. Vbene iran ku na nian, imẹ vbe uwẹ ghẹ rhie ẹghẹ ne iran, ne iran ya ku iku na rhunmwuda a ma rẹn vbene Osanobua ya bu agbọn na rre ẹdagbọn iran. Mẹ ma kue yọ. Mẹ ma kue yọ, ovbi mẹ ovbi ovbi carpenter. Ẹ o. Adeve wa go khin ye otọ. Ọ wẹ itin ye ra ya. O, da uwẹ mẹ na ta na, wẹ mẹ vbe ta mẹ, wo vbe mwẹ ovbi carpenter. Ovbi carpenter rọ ka joko. Wo ya o. Ọ wẹ ọ tie a te gbe vbe nian na. Ya, inu kpọ iye ne imẹ zẹ owa sẹ na yan. Ọ ma vbe a ginẹ, ọ ma vbe be kpakpọ kpavọ, wẹ a ye vbe miẹn igho ginẹ. Ẹ rhie uwẹ lele ẹvbo na khian. Ekioko ne u ya rhie evbare ma ya mwẹ joko nẹ. Wa ya koko ẹre. Ọ ma, na rhie ọghe capital la wowo. Gie ibiẹka na ku iku na. A ma rẹn eke ne iran khian ku ẹre sẹ. Ma ya fẹfẹfẹ ne ọ kpa vbe Ẹguasa a dia agbọn na, ne ọ rẹn vbene ọ khian khian emwa agbọn ẹre, ẹrọ. Ẹghẹ ne iran ya la wowo. Ẹghẹ ne iran ya ko ne imẹ ma rẹn ni. Iku ni sẹ. Vbene imẹ ghi rẹn na, iku ni sẹ vberriọ. I ma gualọ. Ah, ah, wa wẹ ne I ya tama ruẹ, la wo yi miẹn mẹ. Wẹ ne ọ rhan obọ hin ọmọ ẹko rre. Ọ gha lọghọ. A lu enọ ọmọ, a rhie egbe ra nẹ. Ọnii nọ wẹ, wọ ude. Wẹ ne eso vbe mẹ ra. Ẹ o, ẹ tu wẹ ti ma na wẹ ne I khama ẹre nọ sẹ owẹ ra. Ẹ te ọ rhie imẹ orhiọn ne imẹ khama ẹre nọ sẹ ra. Vbene mẹ fa na wa wan dee na nian, ẹ ukpo ima ne ima wan nian. Zẹ vbene iran ya zobọ mu egbe. Uwẹ yọ na khama imẹ na nian wẹ, ovbi uwẹ sẹtin so vbe imẹ ra. Ee, rhunmwuda ọ ye imẹ rinmwian ne u la ọ. Ọ ma vberriọ. Wa miẹn emwi ne uwa miẹn, wa na miẹn emwi ne uwa miẹn, ẹ kha ma khama ruẹn. Lahọ, ọ ma he sẹ vberriọ. Ẹ kha ma khama ruẹn. Ọ ma he sẹ na na miẹn emwi, lahọ, wowo, lahọ, imẹ rinmwian uwẹ, lahọ. Wẹ mẹ rinmwian, mẹ ọ khian rinmwian uwẹ, ne u khama owẹ ne ọ rre abọ ye ọmọ kun rre. Ah ah, wa wẹ ne I ya ta ẹre yi. Erha ọmọ wẹ khin. Ọ gha dọmwa egbe, a ya bu ohiẹn nẹ do. Ọnọna ne uwẹ tama imẹ na, deghẹ ovbi uwẹ ọre ne okpia ne ọ rrọọ, ovbi imẹ na gha re ne okhuo, mẹ na gha te egbe mwẹ vberriọ na mu. Vbe khu uwa khian ye? Vbene uwẹ ta na, ya sẹ owa ẹbo emwi de wẹ, I ma ore vbe miọnmiọn. Erriọ wa sẹ. Vbene ima na vbene Osanobua ye. Eri wẹ nọ Osanobua. Wẹ vbe, ẹ o. Gi iran ku ikun na. Iwẹ, mẹ vbene uwa ye ẹvbo uwa. Ọ ma. A, ẹvbo wia ya ẹvbo ta. Ẹ wa ya koko vbe imẹ a. Mẹ ne u gbarọ vbe rhie vbe ẹvbo uwa vbe ẹdẹ. Ọ ma, iye ibiẹ ne u zẹ. A ye ọviẹn ye ọmọ, ẹ i yo na zẹ dọkpa. Ọ ma, iran, wẹ iran dọmọ du owa. Yo, vbene I ta vbe owẹ, ọ ye ye baba, lahọ na si ibiẹka na ha. Na si iran, ọmwa rhọkpa nọ ẹdẹ ne ọ gba khuẹ rrọọ. Kabita, kabita. La wowo, a rrie owa. Ovbuẹ, ẹmwẹ iwinna. Iwinna ne uwẹ vbe ye, ọ vbe gu ẹre giagia rhan. Erhẹrhẹ ne uwa giagia kua, uwa viọ rrie owa do a khian. Ọnii wa ya koko vbe imẹ. Wa miẹn eke ne ọ ma de yi. Oye. Oye, sir. Come on. Koyo. Yeah. Arulẹ ya miẹn ọse mwẹ, bẹsẹ okpokpo na kẹkẹ ni gu wẹ guan, ke ladian. Imi vbe okẹ a dee ne uwẹ vbe ya finish school. Wẹ mẹ vbe họn ne uwẹ ke do a dee wẹ, brother Osa wẹ sẹ o, Arriọba tie vbe iwinna o, imẹ iwinna nẹ o. Wẹ wa rre owa gbẹgbẹgbẹ vberriọ, wẹ a zi ni igho ne uwẹ wa do ta ye owa, a rhunmwuda gualọ dọlọ ẹvbo na. Ẹ ma gbọnọ ne uwẹ ye vbọ. Brother, I ma do ta ye owa. Brother, wẹ unu applications nẹ gbẹnnẹ. Ne iran tie mwẹ iwinna ẹmwẹ ye na. The application wẹ gbẹn. The application wẹ gbẹn, wa mẹ ma na. Ya ghẹ ovbi ọtẹn mwẹ ni, a ghẹ ovbi Kabita. Erriọ ne wa vbe duẹ ke school rre, edian ni wa ye na. Edian ni wa ye. Ma eva ma. Ẹ gie ghẹ ni o. Na do mi igho ẹre na sẹ do to waste. Ha? Ẹ tẹ ne wẹ de vbe do ne mẹ gha ghọghọ. Ọtẹn ni kere, ọ ke school rre. Ẹ gie do ghẹ ni o. Uda, ẹ tẹ wẹ ke school vbe do, mẹ gha ghọghọ. U gbalọ akan ne Chukwuemeka interview. Mẹ wẹ mẹ ne sẹ kuze bude. Ke ya do heke na tu wẹ nẹ wẹ, erriọ ghi nọ, mẹ gha ghọghọ. Brother, mẹ i si vberriọ na, iran tie mwẹ, at least mẹ submit avbe application letters nẹ na. Ah, iran tie mwẹ ba nu patient. Egbe yan wẹ egbe tẹ mwẹ. Ah, zẹ kpe vbiẹ wẹ do ya gie mwẹ wẹ, ọtẹn mwẹ nọ ladian vbe wẹ bọ ma miẹn iwinna. Do kpe akhin ban na, iwinna wa rrie wẹ a kọn wẹ ẹvbo. Rhunmwuda wẹ, ọmọ nọ wẹ do, okpia gha tie bọ ma na miẹn iwinna, ọ gha kọn wẹ. Iran bu tie secretary, ọ do a gbẹn ebe nẹ ẹvbo. Ne uwẹ na okhuo ne mẹ make ne okhuo na gbẹn ebe dẹ nian. Ah, wẹ ne iran tua bọ yọ nene government ne u gu iran guan. Ọ gha imẹ nọ di imẹ nọ gha dee. Iwinna na i miẹn nẹ. I gha mu ọpia bu iran rre government, government a si iran iwinna mẹ. Iran ma rre iwinna mẹ gbe Malaysia iran wa. Ya zo bẹ yu mẹ, abara mẹ. Mẹ nọ ji mẹ na tọta mẹ vbe orhiọn. Ah. Idiot, I de ya rre ban. Ah, uwẹ ye a? Tell me not, Diana, mẹ ma understand yẹn. Erha di. Nọ rre ghẹ. Nọ rre baba. Wa do. Dọmọ. Dọmọ, sir. Ọbọ khian, sir. Wa bọ wa. Yo, wa wu wa nẹ. Nọ wa. Ma rre. Ọ wẹ esan na wẹ ne emwi ne u gbe vbọ na wẹ ghe ọre vbe otọ. Obọ gha ghi kpẹgbe vbe ẹkpo, uhunmwu i buẹ yo. Ẹ, ọ zẹ ne I khama ovbi mwẹ wẹ uhunmwu i vọ ọmwa sọkpan du nẹ. Rhunmwuda odinmwẹ a ya ru ẹkpo li ẹkẹ, de ọmọ ne ọ rrọọ ẹko a ye obọ si ọmwa kia, a ma rẹn. Ima do rhie list ọghe ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan ima ne ọ gue wẹ. Ma ho ne ima do ru obọ yọ, ne ima kha emwi sẹ vbe egbe ẹre. Ma mu igho yọ. Ẹ ma rre ba. List ma wa do rhie. Ya miẹn rhie nuẹn. Ya miẹn list rhie nuẹn. Baba, ne a rhie ebe vbe ba ro rre agbẹn ye. Ẹ o, wẹ ka wa ye unu wa ta lọ ma, ma miẹn vbene ẹgbẹe ima na ye. I ka wa sunu. Ikhuo ya fẹ ne wa rre ẹgbẹe ima na. A wa de sisi si a si mu nian. Ẹ wa nọ. Ma vbe mu ọkpa vbe kẹ. Junior Hollandis. Ọ wa gba. Ẹ, mi wu. Ikhuo ne uwa rre egbe na. Ikhuo ni wa rre egbe ima fẹfẹfẹ, ke ne ọ sẹ, ke ne ọ rran mwẹ. 6 years. A mu nọ ọkpọkpa. Ọna wa oka. Iran bun, iran 16, iran 16 kẹkan. Ne ogieva, ikpia ni rrọọ, khian do rhie okhuo ne uwa. Obuzo ọkpọkpa. Ọ wa gba. Eyan ikpẹn. Inu ti je ye uwe. Ọ wa vbe ye nian. Ogieva, ọ lele khian. Baba. Obuzo. Ọkpa. Kevbe iyẹn eva. Iyẹn eva. Ikpẹn. Ẹ be yan, ẹ sokpan yan ikpẹn. Wa rhie mudia, ọ ye emwi na wọ. Avbe eva ba iran re. Avbe ibiẹguae. Ẹkpo izeva, wọn wẹ evbare ni, a wa dẹ ẹkpo izeva mu nian, nene iran. Iran gha. Iran gha. Baba. U gha hẹn ni sẹ ni kẹ ya, emwi ne ọ kẹ Iyobe emwi na ru. Ẹkpo mwẹ vbe rrọọ, baba, ẹkpo mwẹ. Etẹn. Ọ ghi a dọ ni ba ẹsun emwi na viọ ẹgbẹ ne ọ ya rhie okhuo. Wa sister yi na ye. Mẹ, mo gbe. Emwi ọkpa ne ọ rrọọ ma gberra ẹre. Ọmọ na na nian, ẹ i ta khin. Vbene uwẹ ya wẹ na, it's on the high side. A ka wa dọlọ Landis 6 years, wa mu ni khu egbe. Vbene I kha ẹre ye na. Emwi ne ọ khẹke ne uwẹ rẹn ọtẹn mwẹ ma gberra ẹre. Ọmwa, ọ sẹ ọmwa sẹ ọvia ke sudo. Ọ vbe tie ẹgbẹ wẹ khama iran wẹ, iran na, ẹ i te iran wa fe vberriọ. Emwi ne a mwẹ ma, a ma ru, ẹ i nọ. Iran vbe hin ikhuẹ rre. Ẹ i gbe wẹ ne uwẹ gu mẹ ru. Ne uwa ma na fe na nian, ẹ ma gha na do fi emwi ne ima ru vbe ẹgbẹ vberriọ. So, wa mu egbe, wa dee, ne I luro, ne I ya khama egbe mwẹ. Ẹ i joko ne uwa kan ghẹ vbe sẹ uwa ya vbe ya lu wọn. A i vbe ta. Epa. Ẹmwẹ ọtẹn mwẹ ne kherha wa ta na, wa mu igho yọ, wẹ na wẹ, ọ ni khian ive na nian. Ọ ye vbene ive na vbe ota ya, ma, ọ ya kan joko nian vbe kuwa na wẹ ba na, wa do a vẹ, wẹ mẹ vbe party nẹ, wẹ mẹ. Ẹmwẹ ọmọ vbe joko khegbe a. Abe pa wẹ vẹ na nian. Eri wa hia dia mu igho yọ na. Ọni sẹ, na e ye ta na, emọ e je kẹ, emwi ẹgbẹ ẹre rrọọ. Na e ka wa ru. Na wa ru ni khin. Ma vbe da yọ vbe ẹgbẹ, ma da. Ya ni ya mu, ya fi ko na mu. Baba, la ya ẹtin guan. Ya, de nu ata. De emwi ne u khian ta, ne erha uwẹ guan na ni, ọ vbe mọ vbe emwi ne u ta ne ọ sẹ ne I gha ta. Baba, wẹ ya bu joko eso gu ẹ. Ne ọ yọ ni a mu igho yọ wọ hu. Ejoko. Baba, baba. Ọ vbe wẹ bench baba ẹ. Baba, gi iran. Ọma, ọtẹn mwẹ. Ise na kha ẹwẹn, wo wa ghẹrẹ ka, wẹ ya viọ oguẹ ni. Ọma, iye mwẹ ne u kha. Iye biẹ ne u zẹ. Wa mu egbe wa gun ẹ. Italẹ mwẹ rrọọ. Iho. Ko yọ. Idu ti yan na mẹ. Idu ti yan ne baba. Ọ te wẹ, wo joko hia vẹrẹ na bu yo. Vbene ugbẹn vbene ọ ghi miẹn wẹ erriọ de vbe ẹgbẹ ima na nian, te iran sẹtin ẹdẹ. Ẹ ma gbe isan, ya gbe isan yọ kan ni. Baba. Ẹ gbe isan yọ kan ni. Ugbẹn ne u miẹn joko viọ la wa ghi mwẹ egbe ni ẹ a khin. Iran wẹ ọmọ a viọ ọmọ, a gie ye. Wẹ ya gu ẹjo, ne u ya rhie ruẹ. Vbene a na gu ẹguan na nian, ẹ, vbe ọ rhie ye, vbe ọ rhie ye, egbe ke ya do miẹn. Ẹ wu ne iran gie iran kpa, ẹ wu ne iran kpa. Owa. Inian, inian, ẹ viẹ ina, ẹ gbuẹ na. Ọ wẹ ne uwa vbe koko gba viọ, ne iran mu ye. A wẹ na gbọdẹ na tẹmwata, ọni sẹtin hu wẹ a. Ee, ughughan. I, a i vbe viọ igho na mu ye okhuo uhunmwu. Vbene ovbi capital wa vbe sẹ ni ọ hu wẹ, wẹ vbe a viẹ vbe owa, vbe a so. Ne ọ di mẹ sẹ uwẹ wẹ. Iye wa rre owa na ghi ye mwẹ, ne ọ do miẹn iyẹn owiẹ ẹghẹ ne orhuan ni a dodo. Iran wẹ obo ya la, obo ya la sẹ wa suọ oi. Ọbẹ ru owa ria, iran ghe ni mu ye rẹ. A vbe viẹ. Uwa koko gba viọ igho ya mu ye owa uhunmwu. A vbe viẹ. Ọ viẹ ye inian. Ole carpenter. Ẹ, ye owiẹ ẹghẹ. Ewo.